Shalom, shalom. Dios altísimo, altísimo, les amamos. Feliz anochi, feliz tarde, feliz mainta. Dus pa tur esnan ku ta sintonisa i wak nos awor aki, dus nos ta di Israel unido en Cristo. I nos ta aki nan pa lanta e 12 tribunan di Israel ku no sa ken nan ta, ku ta entre otro e Arubiano, e Kòrsou Bonaiano, Haitiano, Dominikano, e Kolombiano, e Venezolano. Dus tur esnan partí den kual skina di mundu segun Isaías 11 11. Dus ku bai den sklabitut, ku tin pará den buki Deuteronomio 28, versíkulo 15 te 68. Dus ami ta um, ami ta ofisial Ezekiel. Mi ta ofisial Miguel. Dus um, tin hende bisa ku uh, no tin, mi no tin yung malishon riba mi pasobra. Ta mi ta bai bon, ta mi tin mi kas, mi tin kiko, mi tin tur kon mi tin. Dus mi tin dak riba mi kabes, dus mi tin yung malishon. Pero asina bo mester bai sirbi bo enemigu, dus asina Bijbel indiká, bo ta maldishoná. Dus pasobra Dios no duna nos e kos. Dus, uh, No, nos ta di Israel Unido Cristo, nos tin un website ku mi bai bishita nos, ta www.israelunite.org, dus ta www.israelunite.org, anto nos tin dos number ku mi bo drenta en kontakto ku nos, ta drenta en kontakto ku nos, anto pa si bo sa mas di nos. Nos ta situá na Rotterdam. Bon, dus keda sintonisá i ku bo pen, papel, anto bo Bijbel, anto nota, hasi tur notashon. Bon? Nos ta bai abri primeramente den orashon. Dios di Abraham, Isaac i Jacob, nos ta gradisí Bo i nos ta yama Bo danki pa e klas aki. Nos ta pidi Bo guia nos i instruí nos asina ku e pueblo di Israel por haña Bo konosementu manera ku abo a pone for di kuminsamentu. Duna nan e sabiduria habri nan mente i laga nan mira abo ta e Dios ku a skohe e pueblo di Israel i asina ku abo mes a skohe nan for di kuminsamentu, pa nan por bin bèk na bo lei i statutonan. Ta p'esei nos ta gradisí bo i nos ta hasi orashon manera ku abo mes a siña nos. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká, laga bo Reino bini. Bini na nos bo boluntat sesi na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pan di kada dia, i poroná no nos debe, meskos ku nos ta poroná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Amèn. I manera ofisial Ezekiel bisa kaba ku e boso pen, ku e boso potloodnan pasobra e tópiko di awe ta hopi importante pasobra e tópiko ta bai a base di Islam pasobra esaki ta no esaki ta nos herensia e ta un pregunta esaki ta nos herensia òf esaki ta nos religion di e amo preto òf e indiannan no Bo comprende? Awor, si bo no conoce e palabra di Dios, dus boso, ja, automaticamente bo ta kere cu, um, door cu bo wordo destrui, bo ta kere cu e religionnan aki ta nos religionnan. Bo comprende? Dus, um, Islam no ta nos religion. Bo comprende? Islam no ta nos religion. Awor, Es e otro nan tampoco. Yes, yun e otro nan tampoco. Pero awo, bos ta baña sa awe, Dios esaki ta pa es esunnan ku a wòrdu pèrdí laga nos pone den e religion aki. I tambe otro religionnan bos ta baña sa ku e religion di Islam aki no ta nos e religion ku Dios a duna nos. Bo komprendé? Ke men di Nos ta un israelita segun Dios di Israel. E Israel, Israel ta nos nacionalidad. Ke me bon por cambia koi. E ta nos herencia, no? Bon por, bon por cambia e koi bira un otro, no? Enta bai, no? Bo comprende? Dios, awe nos ta bai esa esei pasobra pa bo haña sa esaki promé lugar, bo sa ku bo lesa Deuteronomio 28, esei ta manera ku nos a bisa e blueprint. Einana e ta indiká presis kiko a pasa ku e pueblo di Israel. Anto e ora ei bo ta komprondé e ora ei den e tempu ki bo ta bai haña sa dikon e kosnan a pasa ku bo i bo ta haña sa ken bo ta tambe. Outomátikamente bo tin tur e e buki di e profetanan, bo sa, Oude Tèstamènt, Nieuwe Tèstamènt, pa habri bo mente riba e loke ku e profesianan ku Dios a pone, Dios loke ku a pasa i loke nan ku ta bai pasa den futuro tambe, no? Anto tambe ku hopi lo no aseptá koki fe den kuminsamentu paso nan ta bisa ey ami no katoliko mi ta òf no testigo di Jehova mi ta. Bo no sa ken mi ta? Dese kon nan ta bisa. Pero sin sa ku bo tin ku bai bèk promé den bo pasado. Wak ken abo ta. Pakiko abo ta skohe esun esun no denominashon ey? Dikon bo a skohe esei? Ken a bisa bo skohe esei? Ken a bisa bo esei ta bon? E ta pará den Beibel? Yes, e nos hende nan ta, dor ku nos a destruí, nos ta buskando, paso ku ora bon, outomátikamente tur hende ta buskando Dios. Bo a komprondé? Pero e herensia, tur hende ta buskando nan, nos herensia, nos intidat manera nan ta bisa ei. Bo komprendé? Pero nan ta lubidá tin kaminda ku parse bon, pero esei ta hiba bo na morto. Ok, ban habri promé den Romanonan diesinku versíkulo kuater. Esaki ta buki di Romanonan diesinku versíkulo kuater. Aha. Pasobra tur loke a wòrdu skirbí promé aya a wòrdu skirbí pa nos instrukshon, pa dor di perseveransia i e enkurashamentu di Skrituranan Nos por tin speransa. Dus, kon bo por hasi haña sa si bo no bai den e Skritura? Bo tin ku bai den Oude Tèstamènt promé pa sa di kon Dios a dil ku e pueblo i tambe pa bo sa kiko a pasa. Dus, kon, si bo no bai lesa, kon bo por sa esaki? Outomátikamente bo ta bai tras di e hendenan ku, si bo ta destruí e loke ku nan bisa bo, ta esei bo ta bai su tras. Dus Dios ta siñando nos ku, ey, bo tin ku bai bèk bai mira e lokenan ku ta skibí promé ayanan. Anto, for di einana bo ta haña konosementu tiki tiki. Mekor ku bo tin si nan traha un avion òf un outo, número òf un kas. Kon bo ta hasi mira kon nan trae kas si bon bai den e e e un ehèmpel den e menu òf kon nan bisa e e e kos kaminda bo ta mira kon nan a bou òp e koi di generashon generashon bin bon sa. Si. Dus tur kos ku bo mira rondó di mundu ki tin su kos ku bo tin ku bai lesa pa bo mira kon e koi a wòrdu traha. Awor Dios ta mesun kos. Si bo a wòrdu destruí kon bo por sa awe ken bo ta? Bon sa, bo tin ku bai bèk. Esei e palabra ta bisa. Ok, awor nami Job 28 versíkulo 28. Paso hopi hende kere um, Sí, nami wara promé ku einana nami Isaías 46 versíkulo 10. Dikon? Un ehèmpel, Hendenan lo ta puntra pero ta kon nos por sai con aki? Dios tin un stap ku bo tin ku dal promé. Bon por bon por bini anto bin papia kosnan ku abo ta kere. No, Dios tin su stap anto e ta duna su pueblo e konosementu. Esei nos ta bai mira tambe. Tambe dor den e supuestamente misanan ta bisa no, pasado laga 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 ku bai, laga ku bai, pordoná, lubidá. Juist. Òf nan ta bisa tambe e e religionnan ta bisa no, no lesa Oude Testament. Mata bo ta mata Dios su e karnénan asina ei. Bo mes ruman bo ta bes ta matando sin bo sa. I tambe bo mes. Nami Isaías 46 versíkulo 10. Sagrado buki di Isaías 46 versíkulo 10. Kende ta deklará e fin for di prinsipio i for di tempunan antiguo kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Juist. Ke meni e ta bisa kende ta deklará e fin Ke meni Dios a pone un fin kaba. For di aki nana nos ta mira ku Dios a pone un fin. Ke meni bo ta bai mira ku tur e religionnan ku a bin despues nun por bisa ku ta nan ta e religion ku Dios a skohe. Paso Dios a bisa el a pone un fin kaba for di kuminsamentu. Ke meni ta gaña boso ta gaña e hendenan e ora sin sa ku kiko Dios a papia den su palabra. Mi ta gradisí Dios ku el a duna nos e konosementu aki pa nos por trese pa spierta nos rumannan. Lesión mi ama. E kok eigenlijk, despues di kok, tin sera buki nobo, so asina kla. Juist. Isaías 46, versículo 10. Kende ta deklará e fin for di prinsipio? For di prinsipio, tòg? Manera nos a lesa den Romano awor ei, 15 versíkulo 4, el a bisa, Kosnan for di kuminsamentu bo tin ku bai wak ei den. Sigui lesa. I for di tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasí ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí, i lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Juist. Tin kosnan ku bon sa me ku Dios a hasi, manera el a pasa e mundu den man di e hende blanku, ta Dios a komand'é kosnan ku Dios ta hasi ku bo bo por imaginá bo. Ta bo tin ku respet'é, nos tin ku respetá nos Dios. P'esei nos si tin temor di Dios, anto a base di esei ta duna nos e konsementu tambe. Nami Job 28 versíkulo 28. Pasobra tin hende ta kere ku nan sa sierto kos, anto Dios ta deal ku nan. No, nunka di bo bida. Esei ta buki di Job 28, 28. I na hende el a bisa, Mira, e temor di Señor ta esei ta sabiduria. Te meni bo mester tin temor di Dios promé lugá pa e duna bo e sabiduria. Sigui lesa. I pa apartá for di maldat ta komprendementu. Ke meni bo mester apartá for di maldat pa Dios duna bo komprendementu, sino bo a papia kos di bo mes. E ta bisa bo kon den versíkulo ki klir klir duidelik ku bo mester mester apartá for di maldat. No un pia den, un pia afó. Juist. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta bin de bèrdat aki, pero si a de bo mente bo no por laga kosnan di mundu nei, paso segun abo no. Um, e hendenan den e, e, e kas di Dios aki un sa, nos ta, mi ta hasi kos skondí, abo ta kere esei, pero finalmente bo mes ta mata bo mes. Bo komprendé? Dios e ta bisando ku um, E temor di Señor ta, esei ta sabiduria. Bo komprendé? Dios e ta bisa eori bo tin ku apartá tambe for di maldat. Esei nos tin ku tene konsiderashon di dje. Nami 1 Korintionan 2 versíkulo 6. Pasobra, ora bon, Dios a bisa nos e temor di, di um, Dios ta e kuminsamentu di sabiduria. Nos ta bai mira ken Dios a duna e sabiduria. Pasobra e sabiduria ta manera un ehèmpel Si nos a wòrdu destruí, Awor aki nos rumannan ta kana nan no sa, tòg? E ta un misterio pa nos hendenan, pasobra ku bon sa, bo ta defendé loke ku bo a lanta den dje. Ke meni e misterio ku Dios tin ki el a pas'é bèk, pasobra e ta tin su tempu pa e lanta nos, pa e tres'é bèk na nos. Boso mes ta bai mira. Esaki ta buki di 1 Korintionan 2, versíkulo 6 te 9. Sinembargo, nos ta papia sabiduria meimei di esnan madurá. Un sabiduria, sinembargo, no di e siglo aki, ni di e gobernantenan di e siglo aki, kendenan ta muri bai. Ma nos ta papia e sabiduria di Dios den un misterio, e sabiduria skondí ku Dios a predestiná promé ku e siglonan pa nos gloria, e sabiduria ku ningun di e gobernantenan di e siglo aki no a komprendé, pasobra si nan lo a komprendé esei, nan lo no a krusifiká e Señor di gloria. Ma manera ta pará skirbí. Lag'e ta einan. Dus, hopi importante ki nana e ta bisa bo, sinembargo nos ta, wak, nos ta papia e sabiduria aki, pasobra e ta bisa e temor di Dios ta e prinsipio di sabiduria, tòg? Dus ku si e ta hasi nos konosé, rekonosé loke nan ku e ta bisa, e ta un ministerio, pasobra hopi hende no sa. Bo ta puntra nan ken nan ta, nan ta bisa bo, ami ta kristian, ami ta pentekòst, ami ta Jehovah Witness. Yu di Dios. Bo a komprendé? Ami ta yu di Dios, Dios ta biba den mi. Yen kos straño bo ta tende. Kon bo por tin e sabiduria ei? Mi ta di tal i tal misa. Juist. Tantu kos straño nan, pero e nòmber ku Dios a duna bo ku ta e israelitanan mes, esei bo no ta papia di dje. Ke meni e ta un misterio pa nos hendenan, pasobra nos hendenan ta papia ta un ehèmpel, bo puntra un hendenan, ki bo nashonalidat ta? Hulandes. Bo ta makamba? Bo ta makamba, pero bo ni sa bo sa. Bo, bo historia na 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 ora bo bai skol na na kita tur kos. Abo ta siña e hendenan historia. Ba bon den esei. Of e kosnan di tradishon. Splika bo un ko, splika bo di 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 um, kon a bisa Pasku i Aña Nobo, e koi bo ta duna clear. Bo bo fiestanan ta pone kaba den den e kalender, pero e fiestanan di Dios mes, bon sa nan. Dios, esaki ta un misterio. Dios, esei Dios a pone na nos. Ok, nami um, Amos 3, versíkulo 7. Esaki ta buki di Amos 3, versíkulo 7. Aha. Seguramente, Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan e profetanan. Ok, e koki ta hopi importante. Nos a lesa un biaha pa boso komprondé kiko Dios a bisa. Nos a lesa den Testament Nobo ku e ta bisa e sekre, e misterio, tòg? Ta e loke nan skondí ku ene nan ta buska den. Awor ke tur e iglesia nan ta trese yen kos dilanti, pero yu no ta kuadra. Dios a bisa e 12 tribunan, pero nan ta bisa tur nashon. Bo a komprendé? Ke men e misterio ku nan ta kere ku nan tin ku nan ta papia bèrdat ta di Satanas esei ta. Lesa un biaha mas. Amos 3, versíkulo 7. Seguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Awor, oke, bo a tene aki nan sirbidónan. Nos tin ku splika ken ta e sirbidónan. I ken ta e profetanan. Ken ta e profetanan, juist. Ban wak ken ta e sirbidónan. Ban profeta. Ah, ok, ban, ban profeta. Promé, sí. Nos ta bai na buki di Amos 2, diesun. E ora ei mi a lanta algun di boso yu hòmbernan pa ta profeta, i algun di boso hóbennan pa ta nazareo. No ta asina, o yunan di Israel? Yunan di ke? Israel. Ke men aki den kaba e. Señor ta deklará. Juist, Dios ta deklará. Un ta nos ta deklará. Yun hende no por bisa despues bin bisa ku tin profetanan despues di Hesus. Pasobra ta gaña bo ta gaña e ora ei, pasobra e profetanan ta sali solamente di Israel. Bo komprendé? E israelitanan so, einan e profeta. So, ate, si bo komprendé esaki, e ora mi por yuda bo. Bo komprendé? Ban wak ken ta e sirbidónan. Esaki ta buki di Levítico 25, versíkulo 55. Aha. Pasobra e yunan di Israel. E yunan di ken atrobe? Israel. Aha. Ta mi sirbidónan. Ok. Israel ta Dios su sirbidónan. Sigui lesa. Nan ta mi sirbidónan ku mi a saka for di tera di Egipto. Ken Dios a saka for di tera di Egipto? El a saka arabí for di tera di Egipto, e Ismael for di Egipto, el a saka hende blanku for di Egipto. El a saka e e um, e afrikanonan. Ta na Afrika nos ta ta, tòg? Nos no ta afrikano, nos ta e israelitanan. Sigui lesa. Ami ta Señor boso Dios. Ami ta Señor boso Dios. Bo a komprendé ke men di e kosnan aki ta pará klaramente aki den nan? Ta p'esei e ta bisa e temor di Dios ta e kumsamentu di um, sabiduria, e temor di Dios. Ok, awor ki nos ta bai mira um, pasobra manera mi a bisa e ora ya den Deuteronomio 28, esei ta duna bo kiko a pasa ku e pueblo di Israel, anto e ora nos ta bai mira automáticamente kon nos a kai den e otro religionnan ei, i tambe e um, islam aki, e religion aki. Bo comprende? E cristianismo ku ta e mama di tur e religionnan tambe. Bo comprende? Kuminsá fe Babilonia e bin abou. E meu spiritu malu e tabata tei, e meu spiritu malu ki a bin atrobe. E men ku a sosodé promé, a ta bai sosodé awor ki manera bisa den Ecclesiastes. Bo comprende? Dus, e ta hopi importante. Nami Deuteronomio 1, versíkulo 1. Esaki ta buki di Deuteronomio 1, versíkulo 1. Aha. Esakinan ta e palabranan ku Moises a papia ku henter Israel. Ke meni Moises a papia ku henter Israel akinanan, no ku henter mundu, tòg? No brua e kosnan den e religion ei bisa kuenti Dios ta deal ku tur hende. Si, wak, si Dios a deal ku tur hende manera ke bisa ei, e hendenan ku a lesa Oude Testamento no por komprondé pasobra Dios nunka ta ke pa tur e nashon bin huntu. Semper el a pone nan, bo sa, el a pone nan apart. I tambe nashonnan ta, nan ta esunnan ku ta supos di sirbi nos. Awor, si nos tur ta huntu, nos tur a sigui mesun religion ei. E ta pa tur hende, tòg? Ken ta e enemigunan? Yes. Ke Bijbel ta papia di dje? Tin yen kos ku mi ta suponé nos hendenan tin hopi pregunta, pero awe bo sta pensa. Ok, dus Dios a papia ku henter Israel, awor bula bai na Deuteronomio 21. Esaki ta buki di Deuteronomio 28, 1. Ke bini el a saka e e pueblo di Israel, el a saka for di Egipto, ban wak ki Dios a bisa nan. Awor a sosodé ku si bo obedesé ku tur diligensia Señor bo Dios i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan ku mi ta ordená bo awe, Señor bo Dios lo halsá bo riba tur e nashonnan di mundu. Juist. Awor ora ku nos rumannan tene esakinan òf e otro nashonnan nan ta rabia, pero mayoria di mayoria di e religionnan e tin e men buki ki den nan poder. Bo a komprendé? Pero nan no sa kiko nan ta papia. Dus ku nos kumpli Dios a bisa nos e lo alsa nos riba tur nashon. Pasobra awor aki nos ta destruí, nos no ta nos no ta huntu no. Bo a komprendé? Bula bai versíkulo diesinku. Deuteronomio 28 versíkulo diesinku. Aha. Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe, e ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Esaki ta si bo no obedesé, maldishon lo bin riba bo i alkansá bo, pasobra el a duna nos lei i statuto i mandamentunan pa guia su pueblo. Bo a komprondé? Dus, ku el a bisa si nos no kumpli, e maldishonnan lo bin riba nos sigur sigur. Pasobra ku bo mira awor ki nos tur ta, bo mira nos pueblo ta destruí, nos rumannan ta mata otro, bende droga, drumi ku nos ruman muhénan, saka nan na estado, bai laga nan. Ke mende tur esaki tin pará den e lei pa guia e pueblo. Ke mende ora bo papia di lei, bo splika hende nan, ey tene aki, bo tin ku kumpli ku lei, nan ta tuma bo na malu, pasobra nos ta destruí. Bo komprendé? Tur hende ta hasi manera nan ke. Bula bai versíkulo 32. Deuteronomio 28, versíkulo 32. Bo yu hòmbernan i bo yu muhénan lo wòrdu duná na otro pueblo, miéntras ku bo ta mira esaki ku bo mes wowo i ta anhelá na nan kontinuamente sin ku bo por hasi nada. Bo no por hasi nada, nos yunan a wòrdu kitá for di nos duná na otro pueblo. Anto ora nan wòrdu duná, kiko bo a kere? Kon, kiko bo ta kere ku nos yunan, kon nan ta bai lanta bou di e otro nashonnan ei? Tur e tradishon i filosofia di nan, no? Bo komprendé? Tur esei nan ta lanta kuné. Dus, ku nan ta adorá e diosnan falsu ei, nos yunan tambe ta lanta bou di esei. Bula bai versíkulo 48. Deuteronomio 28, versíkulo 48. P'esei lo bo sirbi bo enemigunan, ku Señor lo manda kontra bo, ku hamber, ku set, den desnudes, i ku falta di tur kos, i e lo pone un yugo di heru riba bo nèk, te ora ku el a destruí bo. Ke men di, e ta pone un yugu di heru riba bo nek te ora ku el a destruí bo. Ke men di, outomátikamente bo ta bai mira awe ku nos ta destruí. Kon bo por sa ken bo ta? Bo no sa ken bo ta. Pasobra, mesun kos un ehèmpel ku bo pone un kachó, no? Un kachó na kadena. Nos ta ku e ehèmpel hopi bia, no? E ta un ehèmpel fásil pa nos hendenan komprondé. Asta, mi ta, nos ta bisa kachó hopi bia, un prikichi, tur kos ku bo pone den kouchi, ora bo saka nan, bo kere nan ta bula bai? Bo komprendé? Nos ta hendenan mes, mine, ami mes ta hendenan ku nos a kria manera pòstduif ke konei. Ora nan bula bai, nan ta bin bèk. Bo komprendé? Òf tin ku no ta bai mes. Dus e kachó ei, no, ora bo pone na kadena manera ku nan hasi ku nos, Ora bo kita e kadena ei no, e kachó ei ta bai? E ta bai, pasobra e ta destruí kaba. Dus nos tambe ta mesun kos. Dus spiritualmente nos a wòrdu kibrá, físikamente tambe nos a wòrdu kibrá. Dus nos no sa ken nos ta. Bo komprendé? Dus bo la bai versíkulo 64. Sete buki di Deuteronomio 28, versíkulo 64. Ademas, Ademas, Señor lo plama bo meimei di tur pueblo, for di esun fin di tera te na e otro fin di tera, i ayanan lo bo sirbi otro diosnan, palu i piedra, kualnan ni abo ni bo tatanan no a konosé. Dus, wak bon ki Dios a papia aki den. E ta bisa, E ta bai plama nos meimei di tur pueblo, i ayanan nos lo bai sirbi e diosnan di palu i piedra. Kuantu bia nos tin ku mustra e konai aki? E Beibel ta papia, pero awor ki bo ta mira den bo kara. E palu ta e kristianismonan a bin ku esei, ta e krusifikashon di Hesukristu, tòg? Anto e piedra ta e moslimnan ta kana rondó di e e Kaaba stone ei, ku nan ta bai tin bia un un bes pa aña e ku nan ta yama e Hajj tòg? Sí. Bo a komprendé? Ke mende nan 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 tin mai 360 dios falsu ta adorá. Anto na final, despues di kana shete bia rònt, bo pone un sunchi riba e piedra. Juist. Wak, nos tin tur e kosnan aki, no ta un bewijsnan ta, bawá esaki ta e dos religionnan di mas grandi ku tin riba superfisie di tera, ku nos hendenan ta den dje. Ke meni nos no ta. Anto hopi ta bisa, no, no, nos ta sunchi e piedra. Hombo. No ta sunchi e piedra, Wak. pero. Si. Si, si ke papia. Anto ora bo, ora bo saka bo tret, anto mustra nan ati e piedra ku nan sunchi ei, E yora nan ta bira kabes bai. Guys, awor den esaki tambe boso por mira ku e e hindunan tambe a kopia e kos ei tok. Anto bo sa ta pensa e otro religionnan tambe ta keda kopia nan. Boso nan ku nan ta sunchi piedra, te, te. Esaki. Si. Wak ku nan ta sunchi si of no? Juist. Ku nan tin asta bewaker. Juist. Mi ta bisa bo, wak hopi hende, bo sa no, e koki no, E ta bai mas leu ku bosnan ta maginá bosnan mes. E ku e kaba stone, e koko nan ta sunchi. Pero esei mi ta lag'é pa otro un bia. Bo komprendé? E ta bai hopi mas leu. Pero pa bo mira kinana, Dios a laga nos sa ku ora ku e plama nos, nos ta bai sirbi e otro diosnan aki. Bo komprendé? Importante. Bula bai versíkulo 68. Deuteronomio 28, versíkulo 68. Aha. I Señor lo hiba bo bèk na Egipto den barku, Aha. pa E kaminda di kual mi a bisa bo, nunka mas lo bo mir'é. I ayanan boso lo ofresé pa bende boso mes ku boso enemigunan komo esklabu hòmber i esklabu muhé, ma lo no tin kumpradó. Ke meni Dios ta laga nos, lagando nos sa ku nos lo wòrdu bendí, pero e bia aki, e promé bia nos a sali for di Egipto na pia, pero e bia aki nos a wòrdu bendí, dus nos a bai komo katibu riba barku. Nos a wòrdu bendí, ke meni ku esklabo hòmber i esklabo muhé, bo komand'é, pero no tin niun hende ku por skapa nos for di e situashon aki. Ke meni yu hende no por tin sèn pa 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 kumpra nos bèk. Nos mes hendenan no tin esei, bo komand'é? Militar. Juist, nos no tin yun. Un ehempel, manera loke ku ofisial Ezekiel bisa, wa, militar awor ki pa defende nos pueblo. Nos tin, no, den makama nan ta defende nos pueblo. Ke mende, tur e kosnan ei bo tin ku lesa nan i mira nan den bo kara. E nòmber Egipto aki ku boso lesa, boso mes por lesa den Éxodo 22, e ta, e ta lagando bo sa ku e Egipto ta nifiká kas di katibu. Ke mende, tur e kosnan aki ta pará skibí. Awor, for di e tempu, un ehempel, Manera nos a bisa, Israel no sa ken nan ta, no. Nos tabata bou di katibu for di Egipto, Asiria, Babilon, Persia, Greek, Romano, awoki Amerika, na aña 1600, 1500, 1700. Anto, bo wak, tur esakinan ta bewijsnan ku Dios ta lagando nos sa pa nos por komprondé. Esaki ta e misterio tòg ku nos a lesa tòg? Ku esakinan Dios ta yamando nos bèk. Ke manera no kier ke kosnan aki nos ta trese nan boso ta odia no paso boso ta bisa no boso ta defende boso religion. No, pero e kosnan aki ta ta kopa habri bo huevo. E sabiduria di Dios ta awor aki. Bo komprende? Um, nami um, Deuteronomio, bai bèk Deuteronomio 28, 48. Sek di buki di Deuteronomio 28, versíkulo 48. Aha. 8. P'esei lo bo sirbi bo enemigunan, ku Señor lo manda kontra bo, ku hamber, ku set, den desnudes i ku falta di tur kos, i E lo pone un yugo di heru riba bo nèk te ora ku el a destruí bo. E palabra ku mi ke aki dena ta destruí. Bo a komprendé? Si bo no sa ken bo ta awor aki, bon sa kua, segun abo tur kos ku bin den bo kaminda bo ta vòlg. Bo a komprendé? Na mi Salmo 83 versíkulo 1. Pasobra nos mester sa, nos hende na wak, nos hende na mester sa ku nos a wòrdu destruí pa bo bin bèk. Bon, por ke ta defendé kos ku bo no tin bewijs riba dje? Bo tin ku bo tin ku komprondé e kosnan aki. E yu Kòrsou, bonerianonan, e antianonan, tur venezolano, dominikano, haitiano, peruano, meksikano, esunnan ku ta plamá den tur e kuater skinanan di mundu. Isaías 11 11. Bo a komprondé? Bo tin ku bisa? Si ora bo bai, ora nos lesa Salmo, nos tin hende bisa, ey, ta kantikanan di David. Nos kantikanan di David ta, pero nan no sa ken David ta, di kua tribu i e ta un profeta. Pues ta mira kos tambe adelantá. Yes. Pues e mester a, el a profetisá sierto konan ku no a pasa ainda. Yes, ta p'esei nos a lesa for di kuminsamentu ku Automáticamente awor ki Dios a revelá, el a revelá nos rumannan promé, awor ki tambe ta revelando nos awor ki e misterio ku tabata skondí. Ta p'esei bo sta e kos straño, pero automáticamente Dios mes ta bai abri boso mente. Ba wak kiko a pasa ku e pueblo di Israel, dikon nos un sa? Esaki ta buki di Salmo 83, versíkulo 1. No warda silensio, o Dios. No keda ketu, o Dios. No keda sin aktua. Pasobra mira, bo enemigunan ta borotá, i esnan ku ta odiá bo a halsa nan mes. Nan ta traha plannan astuto kontra bo pueblo i ta konspirá huntu kontra esnan ku bo ta protehá. Nan a bisa, Laga nos ban kaba ku nan komo nashon, pa e nòmber di Israel no wòrdu rekordá mas. Juist, ke meni e ta laga nos sa ku Tur e nashonnan aki bien huntu pa kaba ku e nòmber di Israel. Ta p'esei nos no sa ken nos ta. Esei ta e preguntanan ku hopi di nos lo puntra bon ta, Dikon esaki, dikon esaki? Pasobra bo no sa. Bo komprendé? Dus, lag'é ta einana. Dus, el a, nan a destruí e nòmber di Israel, ta p'esei bo no sa ken bo ta, no? Esei boso por lesa den Génesis 32, versíkulo 28. Dios a kama Jakòb su nòmber hasié Israel. Esei ta nos nashonalidat. Bo komprendé? Dus, nami Isaías 1 versíkulo 3. Esaki ta buki di Isaías 1 versíkulo 3. Aha. Bué konosé su doño. Dios ta kompará dos bestia ku e pueblo di Israel. Ban wak ke ta bisa. Bué konosé su doño. Aha. I buriku konosé pesebre di su shon. Ma Israel Ma ke? ma Israel Aha. no sa. Mi pueblo no ta komprendé. Bo no por komprondé si bo no tin e temor di Dios. E dos bestianan aki su doñonan ta duna nan kumida, nan ta bai, nan ta bin bèk. Nan ta bisa nan ta kome buriku pone den moña, ta bin bèk e sa su kas. Pero nos no sa, pasobra nos ta destruí. Awor tur e lokenan ku nos, informashonnan ku Dios habri nos mente ku nos ta duna nos rumannan, Bo, tur e loke nan ka pasa den Deuteronomio 28 aki nunka a pasa ku tur nashon. E Beibel mes ta proba esei. Ban wak den Daniel 9 versíkulo 11. Esaki ta e buki di Daniel 9 versíkulo 11. Di bèrdat, henter Israel a transgresá bo lei. Bèrdat, nos tur e 12 tribunan a kibra ku Dios su lei. I a desviá. Dor di no obedesé bo bos. P'esei e maldishon a wòrdu dramá riba nos, huntu ku e huramentu ku ta pará skirbí den e Lei di Moises. Bo a komand'é Deuteronomio 28, sigui lesa. E sirbidó di Dios, pasobra nos a peka kontra dje. Versíkulo 12. No, e ta bisa ken? Pasobra nos a Nunka, peka. e ta bisa nunka loke no a pasa, ke e ta bisa? P'esei, e maldishon a wòrdu dramá riba nos, huntu ku e huramentu ku ta pará skibí den e lei. Dus, e loke ku a pasa ku e pueblo aki. 12 bo ta mira. E ta pará na 12, no? Sí. Ok. Versíkulo 12. Yes. Asina el a konfirmá su palabranan ku el a papia kontra nos i kontra nos gobernantenan ku tabata goberná nos, pa trese gran kalamidat riba nos, pasobra bou di henter shelu. Bou henter mundu ku bo ta mira aki, kiko a pasa? Nada no a wòrdu hasí manera loke a wòrdu hasí kontra Jerusalèm. Bou ke meni e ta lagando bo sa tur e ku ora bon nos a duna awor ei unda e kos ku e katibu ta, e e ku nos a bai komo katibu bou di tur e nashonnan. Esun di Persia, um, Egipto. Dime nan. Si ta nan? Si, bou de pagina. Teki. Si. Dus, tur e kosnan aki no, den tur e kosnan ku nos ta bai komo katibu ki e kosnan aki pasa ku ningun otro nashon. Ke men ta, nos por bati den nos pechu manera ke ta bisa den um, um, Deuteronomio 28, 47, no? E señal, toch? E ta bisa ta un señal ke men ta nos 46. E ta bisa ta esei ta e loke nos por papia di esei. E nashonnan por bisa ku nan a bai riba barku komo katibu? No! Ta nos por bisa ta ken ta mata otro, ken ta bende droga ku otro. Nos un tin, um, nos a traha mas di 400 aña pikiendo katuna, pero nos no ta benefisiá di nada. Tur herensia, tur kosnan ta kue di nos. E ta bisa bo duidelijk, dus loke ka pasa ku e pueblo di Israel nunka a pasa ku tur e otro nashonnan. Awor dikon nos hendenan, nos hendenan ta bai den e religionnan aki, dikon nan ta buskando e intidat, tòg? E herensia, nan ta buskando Dios, pero e kaminda ei ta un kaminda di morto. Nan Proverbionan 14 versíkulo 12. Dios e kaminda ku nan ta siguiendo ei den tur e religion ei segun nan, esei ta e kaminda korekto. Pero nos ta mira ki Dios ta bisa. E ta buki di Proverbionan 4 versíkulo 12. Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende. Den bo bista e ta parse bon, pero bon aki Dios ta bisa su pueblo. Ma su fin ta e kaminda di morto. Dios, e fin ta hiba bo na morto. Dikon? Bo no konosé ken bo ta, bo no sa ken bo ta. Bo a komprendé? Ta p'esei esei ta lagando bo sa ku e kaminda nei parse bon. Ta na momento ku bo bin bèk e ora bo ta bin komprendé, Aan! Awor, un baby no, un ehèmpel, un baby ora ku e nase chikitu no, e baby ei no no sa nada tòg, bo tin ku gui'é tòg. Bo a komprendé? Bo tin ku laga e sa e lei, e statutonan pa e kana den dje tòg, pa e yega na loke ku Dios a bisa. Nos tin ku bai den e palabra, no e tin hende bisa mi tin e koe nei, mi no mester lesa. No, bo no sa ken bo ta. E para, e bestia, e piská, tur e kos nei, nan mester kue Beibel, nan mester lesa. No, Dios a hinka e leinan den nan mente. E para ei sa kon e tin ku lanta tras su kas, kon e tin ku kuida su yunan, kon e tin ku bai buska kuminda, ki temporada ta temporada di flu pa e warda su kumindanan pa e bin bèk. E para ei tin e kos nei den nan mente. Pero nos tin ku bai pasobra nos a wòrdu destruí. Esei ta ehèmpelnan simpel ku bo por sa i komprondé e kosnan ku Dios a splika nos. Um, ok, dus e kaminda ku nos, nos, nos rumannan ta den ei, ta e kaminda ei ta hiba bo na morto. Nami Revelashon 13, versíkulo 15. Dikon? Pasobra nos ta bai mira awor aki ku um, e tópiko awe ta Islam. E e moslimnan, e e e e religion di e moslim ei. Nos no ta e eseinan, e hòmber pretu i e indiannan no ta e e hispanonan no ta. Esei ta nos religion, religion falso esei ta. Nos ta bai mira den e Sub-Sahara slave trade nan ta bisa ei den nan por por mira presis ku kiko Dios a bisa ei bòrnan nos a wòrdu bendí ku e arabirnan tambe. Bo komprendé? E ta hopi importante. Esklabitut sub-Sahara. Yes, esklabitut um, sub-Sahara. Dus einan manera esei no sende nan tene di dje. No, no sende nan sa di e koi mes. Nos ta bai sa we. Anto esakinan a wòrdu fòrsá riba nos. No kere ku nos a kana. drenta e religion ei kon, no, nos a wòrdu fòrsá. Sin sa, nan ta bai na Arabia bai kumpra mebleria, ta? Nan sa, nan sa ki nan ta hasi. Amo. So bo sa ta ken nan ta. Yes. Awor aki Dios a bisa, pasobra e, e, nos a wòrdu fòrsá bou di tur e religionnan aki. Ku bo a wòrdu bendí, no? Ta e, e, e slave master ku ta di e religion, ta esei ta bira bo nashonalidat. Bo komprendé? Dus bo bisa e ami ta e denominashon aki. Nunka. Bo komprendé? Sa den buki di Revelashon 13, versíkulo 15. Aha. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia. Ke meni rosea na ken? E hòmber blanku ei, Esau, a wòrdu duná rosea na dje. Aha. Pa e imágen di e bestia por a papia tambe. Aha. I pa hasi tur, hasi ku tur esnan ku no ta ador'é, es imágen di e bestia, ta wòrdu matá. Bo wak, nos a wòrdu fòrsá matá pa e religion aki. Dus, ta ken esei ta? Nos a lanta sirbi esaki, no? Mi a lanta for di chikí wak den kas di mi tata mira un, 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 kon nan bisa? Angel Mikael ta trapa riba un, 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 un diablo ei bona. Nan ta, nan ta hinka tur e kosnan aki riba nos brua. No, wak aki. Nos a wòrdu fòrsá. Wak e indiana ei, no? Wak e indiana ei bon. Wak, ami bira un tiki mas kita e kois. Ba wak? E indian ei, no? E supuestamente indian, pasobra nan ta indian, a wòrdu fòrsá ku e krus. T'esei Dios a laga nan nos sa. Bo komprendé? E ta bisa, ora ku nan a bini, Christopher Columbus nan a bini, nan a forsa esaki riba nos. E ta bisa, esunnan ku no adorá no, e imágen. Dis wak e imágen bon. E saserdote demoño ei ta para banda esnan ku tin arma. Juist. Anto e ta, komo ta bisa? E ta pone mas mas gasolina e kandela. Juist. En bes di bo pone pas, toch? Ja, es paso si bo ta hende di Dios, ku bo ta bisa ta pas bo tin bon, esei bon bon ta bon por forsa esei toch? Bo komandé e konan ta hopi, anto e, e koko e papa tin riba su kabei no ta un kabei piská, e, e Dios di Dagon esei ta. Juist, bo sta kere konei Santa Claus ta kana, tur e konei tin nan, nan nifikashon. Mana nos yunan bai ado bai bai sirbi Santa Claus ku e payaso nei. No. Dus, No, ta fiesta di mucha ta. Fiesta di mucha. Asina ta bisa. Nan ta bisa Zwarte Piet ta kai me lanta chiki pone yerba den kos, mi rumannan mes ta gañando mi. Nos nos no, nos rumannan no ta sa no. Bo komo ne camina ta bo mes ta cumpra regalo, gaña bo yu cu Santa Claus ta bin pone regalo, bo yu ta lanta stima Santa Claus en bes di stima abo. Bo komo ne ta mentira cosnan aki ta. Ok. Nami Joel 3 versiculo 1 pasobra nos cuadra bo esaki ta e cristianismo no nos a wordo forsa bo di nan. Ke meni ene blanco por bisa no paso ta ken su potret tin kinanan. Ta e imagen di e bestia toch? Bisa ku e ta Hesus. Kami Revelashon unu versíkulo 14 bai abou e ta bisa Hesus ta koló skur. Asina halsa nan mes komo Dios. Des esei Dios ta laga nos sa. Joel 3 versíkulo 1. Esaki ta buki di Joel 3 versíkulo 1. Aha. Pasobra mira, den e dianan ei i den e tempu ei, ora mi trese Juda i Jerusalèm bèk for di koutiverio, lo mi reuní tur e nashonnan, hiba nan na e vaye di Jehosafat. Aha, dikon pa hasi kiko ku nan? E ora ei lo mi drenta huisio ku nan ayanan, na fabor, na fabor di mi pueblo i mi herensia Israel. Mi herensia Israel, ta esei mi a bisa for di kumsamentu ya tòg, esei ta nos herensia. Kon bin nos ta e religion? Nei, no, esei no ta nos, nos herencia no. Sigui lesa. Ku nan a plama entre e nashonnan. Bo wak, e ta duidelijk ku nan a bende nos ku e nashonnan. Sigui lesa. I nan a dividí mi tera. Ni a, no, nan a dividí nos e tera di Dios. Sigui lesa. Tambe nan a tira lòt riba mi pueblo. Tira lòt. Kiko esaki ta? Ban wak pa kiko? A kambia un mucha hòmber pa un prostituta. Ban wak, ta drumi nan tabata drumi ku nos hendenan asina ki hòmber. Sigui lesa. I a bende un mucha muhé pa biña pa nan bebe. Ban wak, e kosnan aki boso ta kere, boso tin e buki ki lesa e buki. Pasobra e buki ta splika nos ken nos ta i kiko nan a hasi ku nos. A te riba nan mes tin. un caminante bende mucha. Aki nada? Sí, tambe. Of e otro, e otro. Es un dibu ta? Sí. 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 Ku bo mira aki nanan, aki nanan, bo ta mira ku nan ta bendiendo un mucha. Wak? Ke meni Dios a splika e koki, pero kon bo por mir'é ku bo kara ora ku e habri nos mente anto laga nos mustra boso na e kosnan aki? Sigui lesa. Versíkulo kuater, Joel tres, versíkulo kuater, Awor kiko boso tin kontra mi, o Tiro, Sidon i tur e regionnan di Filistea? Tiro i Sidon ta e afrikanonan. Sigui lesa. Ta paga boso ta paga mi bek pa algu ku mi a hasi? Si boso ta paga mi bek pronto i masha lihé, lo mi debolbé riba boso mes kabes loke boso a hasi, pasobra boso a skohe mi plata i mi oro, a hiba mi tesoronan presioso den boso tèmpelnan i a bende e yunan di Juda i di Jerusalèm ku e griegonan pa hiba nan leu for di nan teritorio. Bawa, esei ta tur, no? Sí. Ok, dus aki nana e hende blanku i e afrikano i e arabirnan ta nan ta esunnan ku a tuma parti di e Sub-Sahara Slave Trade aki. Esklabitut. Esklabitut di e e Sub-Sahara Slave Trade aki pasobra ta nan a bawa bawa kiko e Bijbel ta bisa no kiko a pasa ku nos. Ke men kon boso por sa awe si Dios no a lanta nos pa bin splika esaki ta un misterio ku tabata skondi hopi tempu kaba. Bo komprondé ke men di komprondé esaki bon. Ta hopi importante pa boso sa ku nan a tuma parti. Nos a lesa den Salmo 83, 1, lesa esei tambe ful boso por mira, e ta menshoná tur e nashonnan ku a bin kontra nos. No tin nada nobo bou di e e e shelu aki. Nami Jeremia 3 versíkulo 2. Esaki e buki di Jeremias 10, 3 versíkulo 2. Pasobra bou di e arabirnan aki nos a bira e religion, nos ta bira e, e religion moslimnan aki. Bo komprendé? Nos ta bai mira. Jeremias 3, versíkulo 2. Aha. Hisa bo kara na e halturanan pelon. Bo ta kere ku esei no ta pará den Beibel aki? Nos ta bai mira. Ban wak. I wak, unda bo no a wòrdu violá, bo a sinta kantu. Lesa, lesa e pidi un bia mas. Dus, Jeremias 3, versíkulo 2. Aha. Hisa bo kara na e halturanan pelon. Aha. I wak, unda bo no a wòrdu violá? Na unda bo no a wòrdu fòrsá? Sigui. Bo a sinta kantu di kaminda warda nan. Aha. Manera un arabir. Aha, manera un arabir. Bo mira aki? Den desierto. Den desierto. Nan tabata fòrsa nos. Bo a komprendé? Sigui lesa. I bo a kontaminá e tera ku bo prostitushon. Aha. I bo maldat. Bo a mira? Ke men di, Nos a wòrdu fòrsá den e religion aki. E ta bisa kon klaramente ki den nan. Jeremia dos, versíkulo 27. Esaki ta buki di Jeremia dos, versíkulo 27. Kendenan ta bisa pida palu, Abo ta mi tata, i un piedra, ta abo a pone mi na mundu. Pasobra nan a bira nan lomba pa mi, i no i no nan kara. Ma den tempu di nan kalamidat nan lo bisa, Lanta i salba nos! Sí, pasobra tur e kosnan aki no bo kere nan ta papia, palu i piedra, e kosnan ku nan ta hasi ora den situashon ku presentá, bo kore bai seka nan, bo ta kere nan ta yuda bo? Nan no por papia. Bo a komprendé? Ke men di, pa bo mira ku Dios ta papia di e dos religionnan grandi di para ki den nan, e cristianismo ei ku e moslimnan ei. Na manera bo di awor ei, desde en Isaías 46, versículo 10, foi foi kuminsamentu kaba el a bisa. Yes, for di kuminsamentu kaba el a bisa. Ok, nami e ta bisa e piedra tòg? Nami Levítiko 26 versíkulo 1. Esaki ta e buki di Levítiko 26, versíkulo 1. Aha. No traha ídolo pa boso mes. Dios a laga na nos sa ku nos no mag traha ídolo pa nos mes. Dikon? Ni lanta un imágen ni un pilar sagrado pa boso mes. Aha. I no pone un piedra grabá den boso tera pa buig p'e. Pasobra ami ta Señor boso Dios. Bo wak e lagando bo sa ku no pone eseinan, e palu i piedranan manera nos a mustra kaba pa buig pa nan, adorá nan. Bo komprendé? E ta nos Dios. Esei ta laga nos sa. Dios, e palabranan aki ta gewoon klaramente. Nos no mester duna splikashon mes. Bo komprendé? Awor nami Deuteronomio 32, versíkulo 17. No traha ídolo pa boso mes. E ta lagando nos sa esaki. Ke men awor aki den e, e den tu religion ku bo bai un ehèmpel, bo ta tene nan papia di Dios falsu, Dios falsu, pero tene nan por mira ku ta nan meta Dios falsu. Kuminsá for di 16. Ok, kuminsá for di 16. Esaki ta buki di Deuteronomio 32, versíkulo 16. Aha. Nan a hasié yalurs ku diosnan stranhero. Bo wak, e ta lagando bo sa ku nos a hasi nos dios yalurs ku diosnan stranhero, aha. Ku abominashonnan Ku a, nan, aha. ku abominashonnan nan a probok'é na rabia. Juist, e, e, e abominashon ki pa Dios ta un kono, na mi splika bo un ko, mihó bo, ey, e koki ta Dios ta odia mes. E ta papia den um, Jeremia 44, toch? Sí, versículo 4. Versículo 4. Einan boso por lese. Sigui, lese un biaha mas esei. Dus, Deuteronomio 32, versículo 16. Nan a hasié yalurs ku diosnan stranhero, ku abominashonnan nan a probok'é na rabia. Nan a ofresé sakrifisio na demoñonan, no na Dios, na diosnan ku nan no a konosé. Nos no konosé diosnan aki, tòg? Sigui lesa. Diosnan nobo. Diosnan kiko? Diosnan nobo. Ku a bin últimamente. Pa kendenan bo tatanan no tabatin temor. Bo wak, diosnan nobo ku a bin últimamente. Ke men di, Dikon nan ta bisa Mohamed ta e final e e e e e final messenger manera nan ta bisa ei e esun ku tin ku trese e mensahe na mi splika bo un ko no wak wara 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 na mi mustra bo un ko bai den e e no e no ta para aki riba mi sa ku nos tin kaba pero bai den revelashon mi mustra boso algu. Mohamed, Revelacion 1, versículo 8. Sí? Sí. Revelacion 1, versículo 8. Aha. Ami ta e Alfa i e Omega. Aha. Señor Dios ta bisa. Aha. Esun ku ta i esun ku tabata i esun ku ta bin, e Todopoderoso. Aha. Bo kiko ta bisa? Kon bin nan ta bisa Mohamed ta esun ku ta esun? No, Dios, Dios a pone koke, el a pone e fin i e ultimo. Nos por bai den diferente versikulonan mustra bo ki Hesus mes ta bisa, ami ta e promé, nos por bai, pero nos, nos e ta e ta basha boso bou. Pasobra bosonan ta kere kosnan aki. Boso no sé nan ta dip dip den e religionnan ei, ku serio. No, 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 no lesa Testament Bieu. Sí, no lesa Testament Bieu. Ta bon habri. Hopi jammer, bo sa. Ke meni esaki ta diosnan nobo ku a bini. Tone, tene esakinan na konsiderashon, lesa pa boso mes pa boso sa. Ok, nami Salmo 135 versíkulo 15. Salmo 135 versíkulo 15. Pasobra Dios a laga nos sa ku ta ídolonan ta, anto ora ku kos bati na nos porta nos ta kore bai seka nan, tòg? Ban wak ki Dios a bisa, ora bo kore bai seka nan, ki ta pasa? Salmo 135 versíkulo 15. E ídolonan di e nashonnan ta plata i oro, obra di mannan di hende. Nan tin boka, ma nan no ta papia. Nan tin wowo, ma nan no ta mira. Nan tin orea, ma nan no ta tende. Tampoko no tin rosea den nan boka. Esnan ku ta traha nan lo ta meskos ku nan, i tur esnan ku ta konfia den nan. Esei ta tur? Sí. Bo wak, e diosnan aki ta kos ku bo ta traha ku man. Bo ta kue e kos i pone bo dilanti dal un martin el a kibra i bo bisa bo nada. Bo komprende ta kos ku hende a traha nan ta. Bo komprende? Nami um, Salmo 96 versíkulo 4. Kuara bon, Dios ta lagando nos sa ku e kosnan ta ídolo ta un Dios tin. Bo komprende? Salmo 96 versíkulo 4. 4. Pasobra Señor ta grandi i digno di ser alabá na gran manera. Tambe E mester wòrdu temí mas ku tur dios. Pasobra tur e diosnan di e pueblonan ta ídolo. Tur e diosnan di e pueblonan ta ídolo. Esei ta tur? Ma ta Señor a traha e shelunan. Bo wak? Dios ta gana bo sa esei. Awor tur e kosnan aki boso por mira ku manera e religion islam aki, e moslimnan aki, nan a siña hopi kos di. di nos, no? Bo comprende? Mi no sa ku einan bo ka hak in den e Babylon tempu. No sa si bo ka hak in einan. Sí. Ok, pasobra nan siña manera um, nos no ta bai lesa esaki nan, mihó mi a manda nan of bo, bo ke pa nos lesa nan? Kua? E, um, esaki nan. Te lesa nan. Sí, pa bewijs, no? Pa nos por bewijs hende nan. Esaki ta buki Babylon Timbuktu di e skibidó koló skur Rudolf Windsor, página 48 i 49. Kuminsá na página 48. Dus Mohammed adopted also the main details of the Jewish calendar, the Day of Atonement, the Sabbath, much of the Bible, and narratives from the Midrash, and many points of the ritual law. Dus tur e konaki, e dia di um, Dia Atónomo. Dus e dia ku bo ta bo tin ku um, hasi un uh, fast. Sí. Ku e Ramadan ei ta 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 basá riba e ku e dia di Atónomo pa nos. Dus tur e dianan nan ta kopia di e israelitanan. Dus um, tambe e Sabat. Dus ora mira e moslimnan, djabièrnè anochi ta sagrado pa nan. Pero ora bo puntra nan, dikon? Nan no bisa bo. So nan no sa ku Mohammed a kopia tur e konaki for di nos. Dus um, awo, and many points of the ritual law, ritual law. Incidentally, the Jews pray three times a day facing the city of Jerusalem. Dus asina e israelitanan tabata hasi. Dus, anto kuantu bia e moslim ta hasi orashon? Tambe tres bia, pero nan no sa dikon. And the Muslims, true believers, pray five times a day facing the city of Mecca. Dus, trying this best, Muhammad sought to convert the Jews to his religion, but to no avail. Dus asina ki, dor di hasi orashon mas tantu ku e israelitanan, e ke men E ta bai laga e israelitanan kombertí, pero e no a logra. Dus the high esteem which the prophet held for the Jews was transformed to enmity and instead of allies. Dus Muhammad needed the confirmation of the influential Jews to validate his mission, as all upstarts need backing of someone influential. Muhammad therefore turned against the Jews and became their tormentor. Dus pasobra nan no ta keda hasi sigui su religion, el a bira nan tormentor, es el a tormentá nan. Nos ta bai den página 49, e di dos alinea. Mohammed tried to construct his religion as closely as he could after the Jewish religion. Dus el a purba di hasi tur kos pa parse e religion di e hudiunan, dus e israelitanan. Dus nan wak ki mas el a pone. He favored the Jews by accepting many of their laws and traditions. Dus tur e leinan i tradishonnan el a pone tabata tabata tambe tabata hasi. Dus when the Jews refused to be converted, he commanded his followers to stop turning to the holy city of Jerusalem in prayer, but rather to turn to the holy city, dus to the city of Mecca. Dus e es e musulmannan tambe tabata hasi orashon di direkshon di Jerusalem. I despues nan a kambia pa hasié pa Mecca. Dus ora bo mira ku nan ta buig baha nan mustra nan chan chan pa Jerusalem ora nan ta hasi orashon pa pa Mecca. Dus einan bo ta mira ku e lugar no ta no ta pa nan. Dus Sí, esei ta tur? Sí, esei ta tur. Pasobra un ehèmpel, den nan mes, den nan mes Beibel, e Korant, den Sura 2 versíkulo 47, kiko e ta bisa? E ta bisa, O children of Israel, remember my favor is that I have bestowed, bestowed upon you I preferred you over the world. Ke men di den nan men buki ta papia esaki. Prefera abo riba henter mundu. Yes, e ta prefera e pueblo di Israel riba tur mundu. Dus nan sa bon bon di esakinan, pero e e pueblo ku ta kai bou di nan, e otro nashonnan ei, nan mes no sa kiko tin den nan buki. Bo komprende? Manera un ehèmpel, bo tin E Budanan, wak esei, e chinesnan ta adorá Buda, no? Mi ta duna nan un ehèmpel kinana. E indonesianan ta adorá esun ku tin tantu mai, Krishna. Krishna. E hende blanku tin e Hesus blanku, esei ta na Dios. Awor, e hòmber koló skur ei ku Dios a traha di tera ei no, ken ta su Dios? Un hòmber blikiá. E por ta e hòmber blanku ei sí. Bo a komprendé? Ke men di ta gaña nan ta gaña nos e kosnan aki for di kuminsamentu. P'esei esaki ta e misterio ku bo ta hañando sa ku Dios a mustra nos, nos ta mustra boso. Ok, bo tin algu mas? No. Ok, dus pa boso um, rekonosé ku um, Mohamed el a kopia tur e kosnan di Dios. Nos bai mira, nami Daniel um, 6 versíkulo 10. Pasobra manera ofisial Ezekiel bisa wori ku nan ta hasi orashon tres bia. Esaki buki di Daniel 6 versíkulo 10. Awor, ora Daniel a haña sa ku e dokumento a wòrdu firmá, el a bai den su kas. Awor, den su kamber ariba e tabatin bentananan habrí den direkshon di Jerusalèm. I el a sigui hinka rudia tres biaha pa dia i hasi orashon i a duna gradisimentu dilanti di su Dios, manera e tabata hasi anteriormente. Sí, pasobra e religion a bin despues seishen aña despues ku Kristu a muri. Pero Daniel tabata den temporada di Babilonia, mas ku seishen aña promé ku Kristu. Ku Kristu. No tin Mohamed, ni pensa di pa traha Mohamed. Pero dor ku nos no gusta buska ni lesa, anto Daniel ta un israelita di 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 Juda ta. Yes. Ke beni e konan ki ta para duidelijk aki den. Ok. Awor e porko ei no, e moslimnan tambe ta bisa nan ta tin di nan ta bisa esei pero tin di nan ta kome tambe, nan ta kome shrimps, nan ta kome tur otro konai nan ta kome nan. Nan ta bisa zogenaamd ku nan ta moslim pero nan ta kasi konei tòg. Bo komprende? Nos ta bai mira na una nan a sa esei. Nami Levítiko 11 versíkulo 7. Bai na buki di Levítiko 11 versíkulo 7. No esei so, nan ta, nan ta kome halal, pero nan ta dal un shrimps. Juist. Of, of mane ba bisa, nan ta kome halal, pero den mena wenkel bo tin karni porko den skine. So Dios a bisa kon aki ta impuro pa nos. Mama. Esei bo di Levítico 11, versículo 7. I porco, pasobra aunke ku e tin huf dividí, esta huf kompletamente gespleit, e no ta kou kuminda dos bia. E ta impuro pa boso. Sete. Dus, e ta impuro. Lesa 8. Versíkulo 8, Bo no mester, boso no mester kome di nan karni, ni mishi ku nan kadaver. Nan ta impuro pa boso. Bo wak, awor esaki pa nos, e diesdos tribunan di Israel, e e hispanonan, esunnan yama asina tambe pretu, e e amerikanan ku nan ta yama ei, yu di Kòrsou, boneriano, kòrs, arubanonan, e haitiano, dominikano, venezolano, tur esunnan ku a wòrdu partí rònt mundu ei, nos Ta si ta haña kastigu. Mi ta laga boso sa despues di e versíkulo aki dikon tambe. Isaías 66, versíkulo 15. Según di Isaías 66, versíkulo 15. Pasobra mira, Señor lo bin ku kandela, i su garoshinan ta manera un warwarú. Pa drama su rabia ku furia i su reprendimentu ku flam di kandela. Pasobra ku kandela i ku su spada Señor lo ehekutá huisio riba tur karni, i esnan ku Señor mata lo ta hopi. Versíkulo 17. Sí, el a bisa karni porko kaba. Versíkulo 17. Sí. Esnan ku ta santifiká i ta purifiká nan mes pa bai den e hòfinan Siguiendo tras di esun meimei, kendenan ta kome karni porko, kos repugnante i raton, nan tur huntu lo yega na un fin, Señor ta deklará. Bo wak, nos ta haña kastigu pa esakinan. Segun mi ta mira e ta draai nan asina. Bo a komprendé? Ke meni nos ta haña kastigu pa kome e karni porko aki. Bula bai lié na promé ku nos lesa e tres versíkulonan aki, nami Salmo um, 147, versíkulo 19. Salmo 3, 1? No, Salmo. Salmo nan. Ok. Paso, pasobra um, nos a haña e leinan aki, ta p'esei e leinan aki Dios a bisa si nos no kumpli ku nan, nos ta haña kastigu. Ta p'esei boso mira awor ei ku nos a lesa ku e lei di porko i el a duna nos e kastigu pa kome. Dikon? Pasobra nos a haña e leinan. Nos ta laga boso sa. Sa di buki di Salmo 147, versíkulo 19. Aha. E ta deklará su palabranan na Jakòb, su statutonan i su ordenansanan na Israel. Na Israel, ningun otro nashon. E no a trata asina ku ningun otro nashon. I pa loke ta su ordenansanan, nunka nan no a konosé nan. Alabá Señor. Bo wak, nan no konosé e ordenansanan di Dios. Bo komprendé? Dios, nos ta esun ku ta haña e kastigu aki. Loke Amos 3, 1. Sí, nami Amos 3, versíkulo 1. Nos, nos ta lesa esei? Nos no lesa, no? Amos 3, 1. Ok, nami esei. Yes, dus pasobra ta nos aña e leinan aki ke meni ta p'esei Deuteronomio 28 e maldishonnan a kai riba nos, nos a kibra ku Dios su leinan. Kai riba ken ku ta? Yes. Dus ta nos por bewijs esei, e ta un señal riba nos, nos por papia esei. E buki di Amos 3, versíkulo 1. Skucha e palabra aki ku Señor a papia kontra boso, yunan di Israel. Kontra boso, yunan di Israel, aha. Kontra henter e famia ku el a saka for di e tera di Egipto. Aha. Ta boso so mi a skohe for di entre tur e famianan di tera. Ta boso so mi a duna e mandamentunan tambe. Niun hende no a e mandamentunan. Sigui lesa. P'esei lo mi kastigá boso pa tur boso inekidatnan. Aha. Esei ta tur, no? Sí. Pa tur nos maldatnan, nos pikánan. Paso e pago di piká ta morto. Bo komprendé ke meni ta nos so ta haña kastigunan aki. Um, awo, importante ta pa boso komprendé esaki, nan ta bisa no lesa Oude Testament, ban wak e e Ishmael aki ku a sali, e yu ku a sali bou di Abraham, ban wak ki Dios a bisa nan. Paso di di aki nan e religion ei a bini tambe e treshen um, 60 diosnan ku Mohamed a bai um, hasi tur e kosnan ei. Ban wak ki e ta bisa. E buki di Génesis 17, versíkulo 19. Ma Dios a bisa, No, ma bo esposa Sara lo haña un yu hòmber pa bo, i lo bo dun'é e hòmber e nòmber Isak. Ba wak, e nòmber ta Isak. Sigui lesa. I lo mi stablesé mi aliansa ku n'e komo un aliansa eterno pa su desendientenan despues di dje. I en kuanto Ishmael. Ke meni e ta un aliansa interno te final. Un por tin mas aliansa otro, tòg? Ke meni no brua e kosnan. Ban wak kiko a pasa na 20 ku Ishmael. Génesis 17, versíkulo 20. I en kuanto Ismael. Aha, e arabirnan. Mi a tende bo. Mira, lo mi bendishon'é i hasié fruktífero i multiplik'é masha hopi mes. Sí, pasobra bo ta mira nan, nan tin e e zeta, bo ta mira nan, nan ta, nan tin tantu kos. El a, el a bendishoná nan. Bo komo no kere, p'esei mi a bisa na kuminsamentu, no kere Dios ta hasi loke ku e, ora ku Dios disidí hasi sierto kos, e ta hasié. No por bisa Dios, no, no, no hasié. Me koko awor ki nos ta bou di ene blankunan, Dor di nos fayonan, esei Dios ta hasi. Sigui lesa. E lo bira tata di 12 prins. Aha. I lo mi hasié un nashon grandi. Na ta manera nan tin e sheiknan tòg, hendenan ku tin e sèn ei. Sigui lesa. Ma mi aliansa. Ma mi ke? Mi aliansa. Aha, ta Dios ta papia aki nan. Sigui lesa. Lo mi stablesé ku Isak. Aha. Kende Sara lo haña pa bo otro aña na e temporada aki. Yes, mi por bula bai den Romanonan 9, sí, pero mi no ta bai nanan. Tin hopi kos ku nos por mustra boso, pero um, segun ku tempu ta bai, boso ta bai komprondé. Pa esunnan ku Dios a abri nan mente. Ke meni e aliansa ta será ku Isaac. Bo a komprondé? Dus aki nana Abraham, Isaac i Jacob, e 12 tribunan a sali dje aki na. Dios tin su liña no ku e ta traha kuné. For di Adam bin abou despues di deluvio. No, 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 wara. Um, mi ta yu di Dios, mi ta labá ku e sangre di Cristo Jesus. Labá. Dus mi ta, kon mi bisa? Um, dor di kere den dje, mi ta behor No, na no, no. e, e Israel, uh, kon mi bisa? Uh, Israel, uh, kon nan ta bisa ei? Yes, resa Romanonan 9 bo sta haña sa. Bo comprende? Nami Salmonan 105 versículo 8. Israel spiritual. Sa buki Salmo 105 versículo 8. Aha. El a kòrda su aliansa pa semper. Pa kiko? Pa semper. Gaña bo stop di gaña hendenan. Yun tu nos a lesa ku tur e religionnan ta un mentira. E aliansa ku e 12 tribu di Israel ta pa semper. Sigui lesa. E palabra ku el a ordená na mil generashon. Na mil generashon. Sigui lesa. E aliansa ku el a sera ku Abraham. Ku Abraham. I su huramentu na Isak. Bo wak? Sigui lesa. Anto el a konfirmá esaki na Yakòb. Na Yakòb, e diesdos tribunan di Israel. Sigui lesa. Komo un statuto. Un kiko? Komo un statuto. Un statuto. Na Israel komo un aliansa eterno. Bo no por kibra esaki mas. Ta gaña so hende nan por gaña nos manera nan a bende nos komo katibu gaña nos. Pero no e koe bo no por kibr'é. Sigui lesa. Esei ta tur? Bisando, Na bo lo mi duna tera di Kanaan. Bo a mira? Komo e porshon di bo herensia. Bo a mira? Ke meni Dios ta deal ku e pueblo di Israel, no laga ningun hende gaña boso esaki. Bo komprende? Awo, ok, dus pa bo mira ku e ta e, e, e kosnan aki ta klaramente no, Dios ta splika su pueblo klaramente um, loke ku e ta bisa su pueblo. Regoshá den nan esunnan ku no tabata sa um, Tuma kontak ku no manera nos a duna e number di telefòn, anto skibi nota tur e kosnan aki paso e sabiduria di Dios no e ta awor aki. Paso e kosnan aki no tabata nos niun no tabata sa. Sa e buki di Baruch 4 versíkulo 1. Ta e buki di mandamentunan di Dios e ta. Esaki ta e buki di e mandamentunan di Dios. E Beibel, sigui lesa. E lei fihá pa tur eternidat. E ta pa semper. No laga nan gaña boso. Bo por lesa esaki den Mateo 5, versíkulo 17. Hesus no a bin pa kita e lei, el a kita e lei di sakrifisio. Lesa e pidi un biaha mas, e pidi ariba ei. E lei fihá pa tur eternidat. E ta pa semper. Aha. Tur esnan ku kumpli kuné lo biba. Bo ta biba sigur ku bo kumpli ku Dios su mandamentunan? Sigui lesa. Ken ku bandoné ta muri sigur. Ken ku bandoné ta muri sigur. Manera nos a wòrdu matá bou di tur e nashonnan ei, spiritualmente, físikamente, mentalmente, tur kos ku bo pon'é. Mi no sa si bo tin un versíkulo mas ei na. Sí, es un, es un di e religion. Es un di e religion mes. Un religion so tin. Yes. Nos a bai den buki di 1 Makabeonan 2, versíkulo 19. Pero Matatias a respondé na bos altu, Asta ora tur e pueblonan ku ta kai bou di rei obedesé, bira lomba pa religion di nan antepasadonan i skohe pa kumpli ku òrdu di rei, ami, mi yu hòmbernan i mi ruman hòmbernan si ta keda fiel na e aliansa di nos antepasadonan. E loke ku nos a lesa awor ta di nos antepasadonan. Dios a habri nos mente, nos si ta keda fiel loke ku Dios bisa. Sigui lesa. Dios warda nos di neglishá lei i mandamentunan. Nunka di bo bida, paso lei ta guia bo yu, bo kasá, bo ruman. Lei ta siña bo kon pa dil ku e lei di e pais, di e otro religionnan tambe, e nashonnan, tur kos. Bo, bo, e ta hiba bo, e ta guia bo, tòg? Sigui lesa. Nos no ta obedesé òrdu di rei i desviá ningun banda di nos religion. Bawak, nos no ta bai den e tradishon di e otro kosnan pa motibu di e lei ku Dios a duna. E ta un òrdu, e ta un aliansa será ku sanger, el a sera esaki ku nos. Bo no por skapa mas. Nos hende nan por bisa ku, No, mi ta sigui den otro religion. Sigui numa. Kastigu ta bai bini pa esunnan ku no arepentí. Anto a skucha loke nos a tres dilanti i no hasié. Juist. Pasobra e ta bisa esei tòg, e ta bisa esei um, den um, Den Ezekiel 3. No, es un kaminda ta bisa sali for di mi mei, pero um, 1 Korintionan 2 Korintionan 2 Korintionan 6, 17, toch? Sí. Anto, sera ke saki. Anto anto kere ku Dios a bisa uni, uni, uni. No, a bisa sali for di nan. Yes. Ke mari no tuma nos esaki na malo ora ku nos papia manera bos ta tene nos um, trese diferente, nos ta bisa e religion, e religion, un ta, un ta por nada of ta pa loko nos ta papia. So Dios ta splika esei. Nos a prueba tur kos ku Skritura. Yes. Esei ta buki di 2 Korintianan 6, versíkulo 17. Aha. P'esei, sali for di meimei di nan. Sali for di meimei di nan ora boso tende esaki awe. Tur e religionnan ei, sigui lesa. I separá boso mes. Separá, pasobra nos ta puru. Bo a komprondé? Separá for di tur e tradishonnan, e kosnan malunan ei. Sigui lesa. I separá boso mes, Señor ta bisa. Ken ta bisa? Señor ta bisa. No, ta ofisial Ezekiel ta bisa. Señor ta bisa. Ta Señor ta bisa, nos ta lesando ki den. Sigui lesa. I no mishi ku loke ta impuru. No mishi ku loke ta impuru. I lo mi risibí boso. E ora ei Dios lo risibí bo. Ta p'esei boso no por komprondé. I lo mi ta un tata pa boso. I boso lo ta yu hòmbernan i yu muhénan pa mi, e Señor Todopoderoso ta bisa. Pasobra e tata ei e ta bai protehá bo meimei di tur bo situashonnan ku bo ta den. Bo komprondé? Dus esaki ta e e klas ku nos a beweis ku nos e nos a prueba ku e Religion Islam aki no ta di e hòmber pretu i e indjannan, supuestamente manera ku nan ta bisa ei. Pasobra nos no ta pretu manera ku nan ta bisa ku bo kue, manera un ehèmpel, manera e e e e kamisa aki ku bo ta mira, e suèter aki, nos no ta e koló aki, nos ta koló bruin. Pero pa bo bewijs esei e ta para si ku nos ta, nan ta usa ku nos ta pretu, bo a komprende? I e indjannan tambe mesun kos. Mi ta spera ku e klas aki kai na boso agrado. Nos ta di Israel uní den Kristu i nos ta kinan palante di dos tribunan di Israel. Pues ami ta ofisial Ezekiel. Ami ta ofisial Miguel. Pues si bo ke sa mas di nos topikonan bo ta bai riba israelunite.org anto tambe bo por bai riba bo por bel nos riba dos number ta Plus 31 684 05 09 70 of plus 31 685 64 2250. Dus einan bo por haña nos. Dus nos ta situá Rotterdam. Dus bel nos, drenta den kontakto ku nos. Bon? Dus danki pa sintonisa. Nos bisa shalom i Dios ta den Cristo nos. Feliz anochi. Feliz anochi.